Hola chicas, Hola. ¿qué dais? Damos que os tenéis que ir a inscribir en la Gincana. Os regalamos una camiseta del Caleco Electrónico, la XL, un Red Bull, una foto con nosotras. ¿Red Bull para qué? ¿Para que me ponga tonto? Y vale 5 euros hacernos una foto con nosotras. Es que yo ya he empezado a sacar provecho, porque si no, no me sirve de nada. ¿Sois gemelas? Sí, nos llevamos igual también. Tenemos los mismos rasgos, somos idénticas. Se han metido en el Clonatron, que ya hace de uno un montón. Y veo que estáis muy solicitadas. Pues parece ser. Esto ya estoy como en el día práctico. En teoría tendríamos que estar trabajando, ¿eh? Ajá. O sea que no nos has visto. Sí, esto no lo va a ver nadie, no os preocupéis. Y va a venir el Nico ese. Están todos. ¿Están ahí? Claro, son los dos chicos que hay. Uno calvito, Ah, vale. firma de autógrafos a las 11 en el stand de Caleco. Nico estaba firmando. Este es el famoso. ¡Qué arte, qué arte! Toque arte, todo de lujo. ¿Tú eres el de verdad? Sí. Y el lunes también. Esta tarde de 7 a 8:30 en Norma. Que me tengo que salir de aquí. De acuerdo.